tewina malifia fia wa eletifa ile nonu emso tamali mafale uforu la ole fisa la ole tolo wala etasi le manga yolo lau fa alo alo ele mafaina ngala ine rosu watsofu iliu ai uatanei ifuri ono Samali mafale uporu la ole fisa la ole tolo wala etasi le manga yolo lau fa alo alo ele mafaina ole ama fain toi fa volta to musical na pe mai ata tu telefon ya le wa tale se fulu mo le lua ya tau no foi ta to le vai loanga le mu le yaso ma lo lava le tautua ma lo nga lue fa tai fo i mo le tapo inga usi mail fa fonga ta tu telefon le ya oli Te whaatalo whaatol whaapoponga o telefon ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. E o atu ile se fulu tau sanga le umi mo tangata e whaasao pe e te waini tupe e te posi po oni tupe whaamau e whaatawa i sona whale mua mua ma o le totele lava e whesosoni ia i mātua. O le Bank of Mum and Dad ia po le whale tupe a mātua ia po o tupe tu inatu e mātua e whesosoni ia ni whale mo whanau. Ua lona lima lona tele i vaenga e no noma iei tope e whesosoni i whanau ina ia mawhaiona whaatau ni o lātou lava whale. E luas fululua te sima le ono piliona tā la se tupe au whai ua no atu e mātua i a lātou whanau mātutua. E tu saima wha maumaunga ale Consumer New Zealand e le o se tūlanga i whaate i ai le atunu. Pe ta i saili linga al Consumer New Zealand na māwai e silia male afa po le onus fultasi pasene o mātua e whesosoni a lātou whanau. Pe amo umie se tupe wha amau e whaatau wai se whale. E tasi mai le se fulu mātua e whesosoni a lātou whanau i tūlanga tau tupe. E umane matua o ngau ngai fo i o lātou wa afianga mai lata i le tasi mai le wha mātua e whaititia lātou tupe whaalu ina ia mawhaio na sauwhanga i ia fuafuanga mo whanau. Na ta ua e Chema Rasmussen o Consumer New Zealand. O le to'atele lava o mātua na whailoa manatu le saililinga po le valu fitu pasene a le ofo e tutongi pe sa fia fo e fsosoni a lātou whanau ina ia maua ni o lātou whale whaatau. E tā ua tele le matawhaio i alfaltupe a tina amata mā po le Bank of Mum and Dad i le whaatau ngō le whale mua mo le whanau peitai ua mōli mawinai fo i le ese a inga po ai o le whanau o le amo mo whaatau le whale a o ai e muli pe ona tā ua le sui o le Consumer New Zealand. Ua whaititia le numero o tamaiti po o tangata i restala li tele universite le kuata mua po le trimester wani tutono le atunu whaatostusa le tau sangataluai. Le sa whaamawina le se 10% o le sitia o le numero i lātou na restala universite. Mama tata ese mafua ona na toi fo i tangata ia onga le taimi o le COVID-19 fulwiwa. Ua mafua le whaititia po le paua le numero o tamaiti ma tangata i restala universite a o onga ona ua le lava vale whai o vasenga i lungo le Zoom. Ua tele fo inga luenga i le atunu o le ngata i lea, ua taunga tāma si itia le tau le soifuanga i totono New Zealand.
o University o Kilani, AUT, Waikato, Massey, Victoria, whaape ma Canterbury. Sa whaamawina ile pa ua le numero tangata mata maiti mai tutono le atunu e resitala ile nei tausanga. E na ole University o Lingan ua li putia le whaopopota maiti a onga. Mai tutono lava o New Zealand, ele o mawhaiona whaalau ilo whai numera o tako se ia mai alefono le pule ngai la so se fulo me. E la taile se fulu awhela o whainga o tangata New Zealand ua saini se talo sanga ua tau au inatu ele Amnesty International ile ofiso lampasa Lucia e whailo ile te e ile tau wa Ukraine ua wala au le talo sanga saini al whainga malo a Lucia. Ina ia whaalo i tō la fono whaabao malo pui so i fua o tangata lautele ma tau fia whainga whaamalo si matite e na ta ual whaatono sili o le Amnesty International. Lisa Wards o le ua whaaleo tele ma whaamanino fina ngalo o tangata New Zealand na iaini tangata na potopoto i whafuane o le ofiso le ampasa Lucia. I le au auliana na fia tau o atu le talo sanga ma sao lātou o fuina lanu le atunu o Ukraine. O ngā yoi ngā Lucia, o se sol tu la fono i lalo tu la fono whaavao malo. Ma ia tatau a tangata ia ua o ia ona o ia ngā yoi ngā peona ta uele suil whaala potopotonga o lo ia ini au suil whaala potopotonga Ukraine. Wo lātou whaamauma wina o sa whainga o lo tutupu i whale mai maa onga o le whaonganga o au upenga malolosi ma isi au upenga whaasai na e whaiai ia o so whainga. Na whaalia leo o upenga o whisota inga po le social media o se mafu anga au tū leo lo omoli mawina le whaatuputupla ia o ngā oinga ia whaongai nei ta avale ngā oi. Ma whaalea ngai whale o loa i tutono le atunu. Na whaalia Karen Bright o le matanga luenga o leo i le auto stala i le asoana nafi e o lawa i le ta isfultasi tau sanga le mātutu o tupulanga. Ia e whaia ia mionga o na lātou te whaasala lawina i lunga upenga o whisota inga lātou ngā yoinga. O le alafo i le ua tau sina ma whaata ita e atu i ai maisi. Peo na sauno Bright e to ono sifulu ni tupulanga la haiti solto la fono. O lo ofea ngai ma Countess Manukau, talo na vaaya i tu ainga o ngā oinga nei, e whaongai ta avale o so wha i whale o loa, mai lawa i le masino o ke topa, wale na o se whaafitauli o kilani po o Countess Manukau, ai ua vaaya le atunu o atoa, o lo o ngā lulu e whaatasi, makamupani mo penga o sota inga, iata i e whaasala lawina e tupulanga o alato ngā yoinga, whaatasi ma afianga i tutupu mai ai, ai le oanga i tele sa ilinga o ilato lo whaia le amionga. Wa talo sanga leo i le langolango whaala potopotonga e maise o mātua, ina ia sila fia le mea o iei alato whanau, ma ia whaia iei se fuafuanga, ma ia wa ai tele fo i le atunu whanau ma tupulanga la haiti. Olo usu ina leo ni o sa whainga whaapea na tutupu, i kalai estete whaapea ai ma au kilani. Ita alonga, sa whaatepa e Dame Lisa Carrington le atunu o ia lava le numera tasi alonga wa ata ito tasi ata maita, ina ua mua i le tu unga malita maita ayo Amy Fisher, i le tai awana leila, esa ili isa tasi e whai masuyo New Zealand, i le su e ngā siampine lalangi o le K1 lima selau, i le masina o auku so i kānata. Sa matua mata ina le tu unga i le vao nei tamaitai, i le karapiro i le tai awana leila, ma na vavele o so Carrington i le amatanga o le tu unga. Ai sa le i whaavai vai e Fisher peitai, sa mua pelewa o Carrington i le tu unga atoa, mai bea ma le awhawa ana muai ina ua tini o Fisher o lo siampini laulangi le taiminei o Carrington sa pini auro i le Olimpeka i Tokyo. Ua whaamauni le siampini o laulangi le panga mamafa le WBC Tyson Fury ua mai alo na soifuata alo le whai pelenga. Sa whaailo lava e Tyson Fury, lona malolo ina ua mai alfusuanga le na manu malo ai i a Dillian White i le astona i talwai. Na ia whaalia i lunga le talanoanga ma Piers Morgan i le Talk TV ua mai o na whaiala na whaai unga o le a wha mawai ai mai le fusuanga ai o le a mafuta i lona a inga so se tangata le lei lava i sta alonga i ei lava le taime mutai. Peo na ia ta ua, o tolus full tolu tau sanga o le li Beretania o lo fia o lo ola maloloina e le leilo na mafaufau au le leilo na faltua to ono le whanau ma tele ana fusi o lalangi, tele ana tupe manuia ana tau mawhainga wa lawi loa, o le ale isi mea toi mo umielo na fusu. Pei o na sauna ele siampina lalangi, Tyson Fury. Ma le tala whaaiu, o le vai o sonei o le amuta i le tautua Frankie, le epitosile o na lawi loa i tutono o le palemene,
o na o le a whaamutai nei fo i le tautua alo na matai o Eric Waghorn o se tasi o lau whaingaluenga al Parlemene o na ua iei nei sana ngaluenga fōtau inisini ai masini whaate konolosi o Frankie o se tai whaole i to aingo le Blue Hilla e muli lava ilo na matai pe alu e whaingaluenga al Parlemene so o se tasi lava le Parlemene e iloa le lei Frankie e o lava le tamaitai Parlemia Jacinda Ardern o le tu uaila e Frankie o le Parlemene o matala i nei lava no mo se tai whau tai fau po se top dog i le Parlemene o se tasi o war Frankie le Parlemene o Lady Hawk o le whanga whau o le whaipula le National Chris Bishop o le taimi nei o lo tau wha maasani ma wha le leila la whai ngā wō malio le whanga whao le tai o le act. E maasani o nā siasi Frankie le si ufongo le lau mua e le ngā tailo na ofisa tuai Wellington e wha pia fo i le ofisa Foeman Kevin o no le sunga ya Eric o ia le nafa ma le wha le leia o masini le si ufongo le lau mua mō wha sala launga. Tala fo ia ma le si ufongo le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli. Pe fieto e whaatala whātu le tātu o tunu nei fo ia so fau o tātu o lia e le taita inga ma le tausinga alofa lo tātu o tua. Ai usi mai le whaafonga se isi whao poponga o tātu tala fau mai sa mo le tautua se fonga le lo mua. Wa mai ele sau ninga whaapito e whaatau tō i nai le fionga le minister langa fau mo le matanga luenga o pisinisi a la manuia maleipa le ua filifilia iei le fionga tangaloa tele pasi poloa. O tangaloa tele pasi poloa, o tautoi le tua e ona marosi malava, o le a o tautua, le lei ma le pamaoni i le marotu do tasi o Samoa, o tu sa ai matula pono i le umia, ai o le tofi minister lang. Ia soso ni mai le tua iata. E le saunoanga au tua le fionga te mai tai Parlemia fia mea Naomi mata afa. Nei e toe wha manatu atuai upu nei e saunoa tuai, le whaatautonga o isi minister langulanga umo le kabineta, e pei foi o na ua filifilia i eile a fionga tangaloa tele, o le wha moe ina i ngā lulue whaatasi ma minister, e pou malangolango whaatasi le ngā luenga, e nei a aua nei iai se tasi e leo o atu iai le au nanga. O se awa noe pe o na tā ue le fionga le Parlemia, e wha maasani e le minister lango i ngā luenga wha pulenga, e se mai ngā luenga wha Parlemene e pei o na tōwhia iai i lanto i komiti, lea ua wala wina ai i lanto i ngā lulu e ai. O tala whiunga le filifili o le fionga tangaloa tele papali i poloa e le tofinga, ma le tele o ngā luenga o manao mi ai le fesoa swani le amatanga luenga, e pei fo i ona tu i nātu e le lafo tu la fono toi teu, o le lava matanga luenga i luma o le Parlemene. Sau do le fionga fia me, e te tau i minister langlango o mo le kabineta, o na matua ngā lulue wavala lata ma lato minister, e mama ai le tau soa ina o le ngā luenga. E le fontanga le Parlemene le aso lua le vai aso le nei, wa toi wala aua tuai le a fionga le tamaitai Parlemia fia me Naomi mata afa, ma le teitai o le tua ngai tu la e palupe sori aisa i lele malie le ngoi le antunu. E na ia tula i mai e o pongi tau mawhainga oma wa tau mawhai tuai le malo, mo le pui o le ngase wa pepesi nei le antunu, e pe o na iai le whaama i o le COVID-19 fruiva, le ua mali li wai tangata o le antunu. Sau no le fionga le tamaitai Parlemia, o le ala foi leo le tai moai o le Parlemene i le tausinga o polo inga o vavao, e ala i le whaataatia ese o ana ngā ruenga whaanga solo, e whai se tai moanga le lei mo le atenu o atoa, i le tautao fia o le pepesi o le whamai. Na sau noa whaafeiloa i foi le fionga le tamaitai Parlemia i le teitai o le tua ngai, e lea e manu malo mai ei o sa i linga ngase i atenu o i whafo, i le malosi whaafowina ma le manuia. Awa whapena fo i le teitai le tua ngai, nei e sau noa whaaftai fo i le tāpua inga le atanu, ai mei se fo i o le tāpua inga le malo, a o iai sa ili ngā tong fitinga. Wa whata wa fo i le Parlemene le whaititi o i lanto e whata siatu le mota fono, wa tau fia i le au whasa le lau,
o whaurulunga mtanga luenga le malo ma whaalapo tonga tu ma oti. O le ale ma whai o na whaatasiatu I whontanga le pāle mene, ona o le tausinga o polo ingo wawao. O upolu le elo o mawalunga pe iei le whai o ilanto ea a fia le COVID-19 furuiva, le ua fitu afe 5 se lau tolus fulmaleono, e pe ona whaamawina I le pepa la te mai o whaamtalanga le whaamaumaunga, o le fitu aso o tua nai. Ai ua si itia fo I le fwai numero la to ea a fia ma le motu tele I sa vai, e le fitu se lau tolus fulmaleono, ma le valu I manono tai. O le to'atolu wa maali liu o whaamawina, o se te mai fitu se fultolu tau sanga le matua, e iaio na ngase tau ave. Awa mai e fo o na tui pui e lua, e li whaia lona tui pui le posta. Ma le te mai fitu se fuluono tau sanga o le soifua. Whaamawina mtanga rengo soifua maloloina, e iaio na ngase tu mau, e le iai so na tui pui e tasi wa whaia, pa ta se ima le te mai fitu se fulu tau sanga o le matua le soifua, e iai fo o na ngase tu mau, a e tasi lona tui pui na whai. O loo iai isi mali o loo a ngā I eisu e suenga le teimile nei mao ta ngase mtoa tua, be wha mao nia ea fua mai le COVID-19 furuiva wa a fiai, pe le ai foi. O le aso fitu ma le aso se fulma le whao le maasina le nei o a perila, o loo wha wina le mao le lunga I o le fwai numero la tau na a fia, lea e lua afe ma le lua se fulu lua tangata me le aso lo na fitu, ai o le aso se fulma le wha, e lua afe fitu se fulma le tasi I la tau na maa ua le wha mai. Au wha maumonga al malewa lele wha vau maa lo lea tunu wha pe foilo na wafu wha vau maa lo I matautu. Wa wha mawina mai le vayason te nei le 5 wa wha ngota no fi mai. Ono wa ala uloa, lua whai ngā malanga wa lele tongi pau. Ma le tasi le whai ngā malanga le wa lele mo malanga wha apitoa. Ai o le mawalungo pasene wa atu ye le tuilo na lua I lea tunu. Le ua whasafu ma le valu tesi ma le fitu pasene mo whanau mai le 5 tausanga le sfulu tasi tausanga le mātutua. Valu se fulu ma le 5 tesi ma le 5 pasene, mai le se fulu ma le 2 tausanga le se fulu ma le fitu tausanga le mātutua, ai ole se fulu ma le valu tausanga anga I lunga, wa atu le iwa se fulu ma le 2 tesi ma le 3 pasene, e la tau ua mae a le tuilo na lua. E se pepo whamtalanga mai whalabu tonga whimalanga inga I ale te tele po le LTA. Wa mai au na toi wha le leia le ngaluengo le ale tele ale whio anga satu pai te I sa vai. Au le fo iwa wha ngā solo ngaluengo wha le leia le whalabu tonga le marasi anga tau il tise. Lea wa watu la lato ngaluengo wha le leia sa napu. Mai ua wha pe na foi e le whalabu tonga le swavai. Le foi o lo wha tau teia le wha wawina o lato ngaluengo wha le leia. E nisi o fio anga ele I o atu ia I le suavai le atu no. E leo malo lo le whaata wan nau ma le tuitu I atu peo le company vaa Samoa I atu no I fafo. Mo ava noa tamai ta I seila Samoa, le ua wha umai le tantu wa onga wha seila le malingi. O le tamai ta I a mimisa alai vaa losfu 5 tausanga le matua, mai le fia onga manono tai, le ua wha mauni al wha ton sili le pūlenga le wunanga vaa Samoa, lautimu ia a fua welese vaa ai. Ua wha manuia ina I se ava nofenga luenga moli va masina, o se konkarate me se kompani nga lue ai lungo se vaa meli tele. Sau noa lautimu ia, e mawhai lava na toi wha o popo le isi lua pe tolu masina nga lue ai, pe a toi fia talo sanga I elta maita I o mimisa. Au lea foi wha o poponga, o le ama whai o na mawai fua I lunga le wha tinonga o lana ngā luenga. O le whai unga le vaiaso na malanga whatasi el te maita I a mimisa ma isi fo I seila li e toa lua se fulu e ngā lulue ai I le meli wa mawai ava noa. Sau no lautimu ia e toa se fulu ma le 5 isi whanau te maita I Samoa o lo I le lisi whatalitali o ava noa whai ngā luenga. O tala fōwia mai Samoa le ne yaso whamia le tue tiute fe a mga luenga o le a whenga iailu tātu o tunu whasoi foia. Musika o malo longa matau mafutanga o leo uli si ufufonga o le laumua.
mai se fai o e ma ave fe au Momo ni lo wa fa pe tawane ai lo fa atatau Wa ave mai tala no la le le fili o tana Jo mai ala fule ane ai oe ma chosana Le masina ua asoa wa sulumiai Yo mai fanua Oi na manatsu ole asi Ile maua le fale o asomua Lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile lotso What's up for you? I do what's a name E pei ole maunga a matatia Tu falau nei le la folau mana Ua fola sia Me ala ole tane Ile tausala Ua faalia So fanonga O te wina Male fia fia Wa ele tifo ile nonu E so samali ma fale uporu La ole fiso La ole tolo Wala e tasi Le maunga yono Lau fa'alo alo ele mafaina ngalo ile lotso Watso fu iliu ai uata nei I fui ono Samali ma fale uporu La ole fiso La ole tolo Wala e tasi Le maunga yono Lau fa'alo alo Ele mafaina ngalo Ile lotso Watso fu iliu Ai uata nei I fui ono
sola tai Wava ai ua o tino mai Silingia ita eta ngata Wa ima ito ta si fea lau Ayota li peonia tu ita ngata Lefa finela e alu fai lau fala Ai se vai salo Ole fa fine lea wa fe sola sola tai Wava ai ua o tino mai Ole fi so ia e te tani ai ulo uola alu ilo utina O moli o alofa ilo aina O mali ilo lotu lau tau singa La via ai se vai salo se sua fai Ole fa fine lea wa fe sola sola tai Wava ai ua o tino mai Ai se vai salo Te io i se sua fai Ole fa fine lea wa fe sola sola tai Wava ai I don't know, baby, that's you. You got me, baby, I've got you. Baby, I got you, babe. I got you, babe. They say our love won't be the rent. For return, our money's always there. I guess that's all we don't have blood. At least I'm sure for all the things we've got. Baby, I got you, babe. I got you, babe. I got flowers in the spring. I've got you to wear my ring. And when I'm sad, you're a clown. And when I get scared, you're always around. Don't let them say your hair's too long. I don't care with you, I can go wrong. Then put your little hand in mine. There's no hill or mountain we can climb. Baby,
Ia toa lolo toe Sema Maea Ia ilo tafa moe moe Paula volta mighty Leleu sitai Haiona ole malosi Potole atamai Aule tata usinga Ia fama oni Ia tausise ia oiloti O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Le
Malo whaftai wa whonga mai na tunu o le teimi lea ua toi se fulu mana ona minuti o na tālea o le tasi elfa moe moe o le tasi i la o le nei ia kolosi atu pasa launga le sunga ta sesa tautua mai Samoa. Mana ia le matamata atu i tatou wata ia le anga ia tu i sala whai. Le tau ia mare musika o tafi alu i sofa i tau no ulo le ainga na o vela mbele o mu ulu mare miti au i tafi o lai. Tai mo tapo inga le yaso fa mano foi le nga lulu e tonu ia na uto am tali nga wenga no mai asina malo no popo. Am tava le uma lunga le tele ya mui e tele feo inga le yaso ya uma foi fasa la ne Wellington ya si uri foi tai auto am tali mo fitu tau le lima ile fiafi ya au le ngalo le tatu YouTube le na te subscribe ye fa mo mole o le Samoa Capital Radio YouTube. Fianga ma le sunga se tu fale moe le teimi o le awa uli le ua toe se fulu 5 minuti o le tale o le tasi.
La ulupe ulele le vao Mamanu tafao Le se upu foi mai moa u Sa unofo mava ai It's fo imai La ulupe o fea hoi ai La wolo mali Nau nau lo uloto Hele mawhai o ngalo Malo ua lo fane Mo oe Oh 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 Fai mai Tefi mai Fea o e Fea e ai Ua le mawhai Ua fia ai Fai mai Tefi mai Fea o e Fea e ai Ua le mawhai Oh oh Tele I ale sani so so Wana o oe moa u Tasi lava oe lo fatu Ua misi alo lalile O ingo fai mo se La ulupe wana oa u La wolo mali Nang nau lo uloto Hele mawhai o ngalo Malo ua lo fane Mo oe Oh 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 Fai mai Tefi mai Fea o e Fea e ai Ua le mawhai Ua fia ai Fai mai Tefi mai Fea o e Fea e ai Ua le mawhai To the heights of Mount Fire, my love will take you there. To the village of Solo, my life for you I'll share. Me and you together, forever love and care. Without you in a Madrid, my baby, you'll